صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف: اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم amin ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala, syarahan yang ke-70. Bagaimanakah kamu berasa sombong dengan perbuatanmu sendiri dan bangga dengan dirimu sendiri dan mengharapkan ganjaran dari itu sambil kamu mengatakan bahwa ini semua adalah dari kuasa yang dikurniai Allah dan melalui pertolongannya dan izinnya. Jika kamu dapat mengelakkan dosa dan noda, maka itu adalah dengan pertolongan Allah dan perlindungannya jua. Mengapa pula kamu tidak bersyukur kepada Allah kerana pertolongan dan perlindungannya itu? Dan mengapa pula kamu tidak sedar bahawa kebolehan kamu menghindarkan dosa itu adalah dengan kurnia dan rahmat Allah jua? Mengapakah kamu berasa megah dengan sesuatu yang bukan kepunyaan kamu sendiri? Apabila kamu tidak boleh membunuh musuhmu tanpa pertolongan orang yang lebih gagah darimu, yang membunuh musuh itu, dan kamu hanya menyempurnakan pembunuhan itu sahaja, dan tanpa pertolongan orang yang gagah itu, kamu pasti kalah. Maka mengapa kamu berasa sombong dengan perbuatanmu itu? Apabila kamu tidak boleh membelanjakan wangmu sendiri, melainkan ada pula seorang lain yang pemurah, yang benar, dan boleh diharap menjaminkan kamu dengan mengatakan bahawa segala wang yang kamu belanjai itu akan digantinya, maka barulah kamu berani membelanjakan wang kamu itu. Jika demikian, mengapa kamu berasa sombong dengan perbuatanmu itu? Cara yang paling baik bagimu ialah bersyukur dan memuji penolong kamu itu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Pujilah Ia sentiasa, dan segala kejayaan kamu itu adalah dari Dia jua. Maka dengan itu katakanlah Dia jua. Jangan katakan kejayaan kamu itu dari kamu sendiri, kecuali perkara dosa dan maksiat. Perkara dosa dan maksiat itu hendaklah kamu katakan datang dari dirimu sendiri. Diri itulah yang patut disalahkan kerana di situ terletak kesalahan dan kejahatan. Allah mencipta perbuatan dan lakuan kamu dan kamu melakukan sahaja. Itulah sebabnya ada orang-orang yang bijak dalam ilmu ketuhanan berkata, lakuan atau perbuatan itu akan datang dan kamu tidak dapat lari darinya. Nabi Muhammad SAW ada bersabda juga tentang hal ini. Yakni lakukanlah perbuatan baik dan hampirilah Allah, dan betulkan
Dan betulkan dirimu, kerana tiap-tiap seseorang itu dimudahkan mendapat untuk apa ia diciptakan. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-71. Nah, kita ada 10 syarahan lagi saja kan? Mau habis. Nah, kita cepat-cepat habis. InsyaAllah. Bolehkah? Kerana fasa ini adalah fasa kajian kita. Fasa kajian apa yang telah kita pelajari dari dasar dan daras. Ya. Mudah-mudahan Allah mudahkan. Nah, kita sambung lagi syarahan yang ke-70 kata musannif. Nah, tetap terkait dengan diri kita. Di situ yang boleh sebutkan secara dasar bahawa ilmu tasawuf adalah ilmu tentang diri. Ya. Kita belajar ilmu tasawuf. Apa yang kita belajar? Ingatkah? Nah, apa Sofia? Kau selalu buat kejutan-kejutan. Nah, kau Sofia belajar ilmu tasawuf. Kau menerokai disiplin ilmu tasawuf. Nah, pada hakikatnya ilmu tasawuf itu mengajar tentang apa? Mengajar kita tentang apa? Nah, kau bisik-bisik saja. Kenapa? Aku tanya dia, bukan aku tanya kau. Itu pun kau ambil masa setengah jam. Cepat. Boleh jawab ke tidak? Nah, tidak kasih tahu tidak apa? Tidak tahu. Nah, kalau kau jawab pun Walid tidak dengar. Nah, itu tidak dikira. Nah, belajar ilmu tasawuf belajar tentang apa, Lina? Kau belajar ilmu tasawuf. Nah, jadi kau belajar tentang apa? Tentang adab dan akhlak. Nah, tadi kau mau kasih tahu apa? Tentang diri. Nah, belajar ilmu tasawuf belajar tentang diri. Yang ini belajar ilmu tasawuf belajar tentang adab dan akhlak. Nah, Lina, Mimi kau. Nah, kau tanya si Fas buat apa? Kau pikir Fas tahu kah? Nah, dia pun tidak tahu. Nah, kau belajar ilmu tasawuf, kau belajar tentang apa? Wah, pandai kau Mimi ya. Nafas, kau belajar tentang tasawuf, kau belajar tentang apa? Sama. Atul, kau belajar tentang tasawuf, kau belajar tentang apa? Sama juga. Nah, semua bodoh-bodoh semua. Nah, Sila, kau belajar tentang tasawuf, kau belajar tentang apa? Nah, aku gertak saja bilang bodoh saja, kau sini kecut-kecut sudah kan? Nah, ubah terus kau. Kau sama saja dengan dia orang ini kan? Kan? Nah. Sama saja. Nah, pikir. Nah, tidak habis pikir sampai aku jawab. Nah, bagus jawaban dia orang itu. Jadi kau sama kah? Tapi saya istilah. Nah, apa istilah kau? Terus? Metafizik. Nah, itu yang kuajar kamu orang kan? Nah, dalam dasarnya itu, yang lain semua pencerahan saja. Yang Mimi bilang, nah itu pencerahan. Belajar ilmu tasawuf, belajar tentang diri. Nah, itu pencerahannya. Mana ku dengar, aku tidak peduli, aku janji ku dengar di telinga. Sebab itu ku suruh bagi ku dengar. Nah. Jadi buka saja kamu orang punya asas usul, betul kan? Nah, apabila kita belajar tasawuf, nah kita belajar 4 perkara. Kita belajar tentang psikologi, kita belajar tentang metafizik, kita belajar tentang estetika,
Kita belajar tentang etika. Betul? Nah, semua itu terkait dengan diri. Betul kan? Orang ni suka dapat yang mudah, mau yang mudah saja. Okey. Jadi kata musannif rahimahullah ta'ala, bagaimanakah kamu berasa sombong? Sombong itu sebahagian daripada penyakit keakuan, sebahagian daripada penyakit diri, sebahagian daripada penyakit psikologi. Ya. Puncanya kerana tidak sedar diri. Ya, sombong itu terjadi kerana tidak sedar diri. Kenapa tidak sedar diri? Kerana dia tidak dapat melihat metafizik. Dia tidak dapat melihat keberadaan dirinya dan keberadaan Tuhannya. Ya. Boleh fahamkah? Nah, tidak perlu kulang lagi itu kan. Bagaimanakah kamu berasa sombong? Nah, sombong terjadi, prosesnya Walid bilang sudah tadi. Dengan perbuatanmu sendiri. Nah, kita sombong dengan perbuatan kita. Perbuatan kita tingkah laku ataupun amalan kita. Nah, ada orang yang sombong dengan zikirnya banyak. Nah, ada orang yang sombong dengan ibadahnya banyak. Ada orang yang sombong dengan ilmunya banyak. Ada orang yang sombong dengan jahilnya. Jahil dia, tapi dia sombong dengan kejahilannya, itu lebih parah. Ya kan? Ada orang yang sombong dengan kecantikannya, kehandsomannya. Wah. Ya kan? Walaupun macam hero tai ayam saja. Ajul, kan? Ada orang yang sombong dengan kesihatannya. Ada orang yang sombong dengan pangkat darjatnya. Ada orang yang sombong dengan kedudukannya. Dan berbagai-bagai. Ya. Penting, sombong itu, wujud sombong itu berlaku daripada sifat tidak sedar diri. Yang datang dari sana. Fahamkah? Sedang yang menyedarkan diri itu apa? Yang menyedarkan diri itu apa, Mizi? Nah, yang menyedarkan dirimu apa? Ilmu. Nah, sebab itu, jahil itu para ulama sepakat adalah sebahagian daripada kesombongan. Ya, jahil itu sebahagian daripada kesombongan. Nah, justru itu jangan kita jahil. Ya. Khususnya tentang apa? Tentang agama. Ya. Spesifiknya iman, tentang Islam, tentang ihsan. Nah, jangan kita jahil itu. Siapapun kita, ya, siapapun kita, jahil tentang iman, Islam dan ihsan, atau jahil tentang agama, maka jahillah kita pada hakikatnya. Nah, selama mana kita berdiri dengan kejahilan itu, maka kita berada di dalam kesombongan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas ya? Jadi katanya, bagaimanakah kamu berasa sombong dengan perbuatanmu sendiri? Nah, perbuatan kita sendiri berarti kita bercakap tentang hidup dan kehidupan, ya kan? Nah, dalam hidup dan kehidupan itu kita dipenuhi dengan tingkah laku dan amalan kita, betul? Sama ada dalam keadaan jaga maupun tidur, sama ada dalam keadaan sedar maupun tidak sedar. Ya. Nah, kita dilingkungi, dipenuhi oleh tingkah laku dan amalan kita. Nah, semua itu kita sebut dengan perbuatan. Betul kan? Ada perbuatan namanya tidur. Ada perbuatan namanya makan. Ada perbuatan namanya berinteraksi, bersosialisasi. Betul kan? Ada perbuatan namanya kerja. Ada perbuatan yang namanya nganga. Ada perbuatan yang namanya, nah terserah kita mau letak nama apa, gitu kan. Nah, semuanya
yang terkait dengan hidupmu dan kehidupanmu. Nah, mungkin nanti di sana kita bilang activity gitu kan. Nah, semuanya itu dibilang perbuatan. Jadi persoalan kita di sini, bagaimana kita boleh sombong dengan perbuatan kita sendiri. Sombong dengan amalan kita, tingkah laku kita. Ya kan? Nah, itu pertanyaan musannif, pertanyaan mursyid kita secara istifhamiyah, yang memberi satu dorongan kepada kita untuk sedar diri. Nah, kenapa kita sombong dengan kerja kita ini hari? Padahal jika Allah tidak mengizinkan kerja, kita tidak boleh kerja, kan? Kenapa kita sombong dengan tidur yang sebagus-bagusnya ini hari? Padahal jika Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan kepada kita, kita pun tidak boleh tidur sebagus-bagusnya. Gitu kan? Nah, kenapa kita sombong dengan awet kita yang kita dapat ini hari? Kan? Kenapa kita sombong dengan itu, ini, apa saja yang terkait dengan tingkah laku kita, terkait dengan perbuatan kita, terkait dengan amalan kita? Kenapa? Nah, padahal tidak berlaku itu semua melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan. Jadi itu pertanyaannya. Bagaimanakah, kenapakah kamu berasa sombong dengan perbuatanmu sendiri? Kita sombong saja dengan perbuatan kita. Apalagi perbuatan yang salah. Ya. Salah yang terkait dengan kejahilan kita sebutkan tadi. Nah, kita sombong dengan kejahilan. Sampai-sampai perbuatan yang keluar daripada diri kita, nah semuanya bersifat jahil saja. Bilang cinta Islamik. Nah, ini di antara hal-hal yang terbit dari kejahilan, tahukah? Kan? Nah, ada banyak hal yang keluar dari kejahilan. Paham tak? Nanti kamu orang menjalani hidup sebagai istri. Nah, keluar hal-hal yang keluar, sama ada perkataannya, semua termasuk perbuatannya, tingkah laku kita yang sebenarnya tidak lebih daripada kejahilan. Nah, nanti kamu orang jadi suami. Nah, mungkin juga akan keluar tingkah laku yang tidak lebih daripada kejahilan. Paham tak? Apalagi? Nah, apapun. Nah, kamu orang berinteraksi, bersosialisasi. Nah, mungkin interaksi dan bersosialisasi kita itu nantinya keluar daripada kejahilan diri kita. Kan? Nah, sisi lain mungkin kita bukan berinteraksi, bersosialisasi, tapi kita berzikir. Nah, itu pun mungkin juga keluar daripada kejahilan kita. Paham tak? Nah, kamu orang jangan pikir orang yang berzikir itu tidak keluar daripada kejahilan. Nah, dia berzikir dalam keadaan kejahilannya tentang zikir. Jelas tak? Apalagi kejahilan tentang hal-hal yang lain. Termasuk berfikir. Nah, berfikir yang keluar daripada kejahilan. Berperasaan yang keluar daripada kejahilan. Bertingkah laku yang keluar daripada kejahilan diri sendiri. Nah, apakah itu semua akan membawa kepada kebaikan? Paham, Jol? Paham soalannya? Nah, jawapannya tidak mungkin, kan? Apapun yang datang daripada kejahilan, nah, tidak akan membawa kita kepada kebaikan. Sekalipun namanya zikir. Paham tak? Hanya saja dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mungkin perbuatan yang baik itu akan membawa kepada kebaikan seterusnya. Mungkin saja. Dasarnya adalah bebaskan diri kita dari kejahilan. Yang sampai nanti tingkah laku kita, amalan kita apapun berdiri di atas ilmu. Begitu kan? Paham tak? Jelas? Jangan amal kita pun tidak berdiri di atas ilmu. Nah, bagus kita berkhidmat itu, buat ini, buat kerja-kerja amal begitu begini, tapi solatnya tiada. Paham tak? Nah, satu sisi pandang bagus bagi kita kan, buat kerja amal. Tapi dari sisi ilmu, nah itu salah besar, Pak. Betul kan? Yang namanya meninggalkan solat itu salah besar. Maksiat yang paling besar adalah meninggalkan solat. Nah, itu. Paham tak? Nah, orang yang jahil tidak melihat itu.
Orang yang jahil, nah mereka tidak melihat bahawa meninggalkan salat itu adalah maksiat besar. Apalagi disandarkan kepada mereka melakukan kerja-kerja amal. Nah, istilah mereka kerja amal. Tolong orang mangsa banjir kah, begitu kah, begini kah, antar makanan kah, macam mana, itu kerja amal. Mereka tidak melihat bahawa di sebalik kerja amal, tingkah laku amal yang mereka faham itu adalah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah itu. Nah, tidak mungkin Walid, amal tetap amal, maksiat tetap maksiat, mana bercampur. Nah itu faham kita, faham qadariyah. Ya. Faham itu pada dasarnya mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil dalam diri. Betulkah? Mana mungkin boleh diterima dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Jelas. Ahlussunnah wal Jamaah secara dasar kita melakukan kewajipan-kewajipan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kemudian kita melakukan kebaikan-kebaikan sesama manusia. Nah, baru betul. Baru betul kan? Kewajipan-kewajipan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak dilakukan. Nah, kita melebihkan kebaikan-kebaikan sesama makhluk, sesama manusia. Apakah itu memberi manfaat pada kita di sisi Allah? Jawapannya tiada. Jelas? Nah, justru kesombongan diri akan lahir dari situ. Ya. Kesombongan diri kita akan lahir dari situ. Lahir dari amal, dari tingkah laku yang kita merasakan itu baik, itu bagus dan sebagainya. Ya. Tetapi kita jahil dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bahayanya. Dan banyak orang terjebak di dalam hal itu. Ya. Nah, kita berdiri teguh dengan sunnah baginda Nabi SAW. Nah, sekiranya kita tidak mendirikan salat, nah amal yang lain itu sia-sia. Mungkin di mata orang, nah bagus dia. Mizi sangat bagus buat dia. Tolong orang saja. Nah, di mata orang. Tapi di sisi Allah, tetap sia-sia. Paham kah? Nah, itu. Jelas? Dan katanya, selain daripada sombong kita, selain dari kita sombong dengan tingkah laku kita, perbuatan kita sendiri, dan bangga. Dan bangga. Bangga itu apa? Sombong dan bangga. Bangga itu apa? Nah, kita belajar nih, sifat mazmumah. Kamu orang belajar sudah. Bukan Walid yang mengajar, RTMS yang mengajar. Kamu orang hafal, dengar-dengar cerita hafal sampai juling biji mata. Nah, Ustaz Nazri yang cerita apa? Kamu orang hafal sifat mazmumah sampai juling biji mata, betul kah? Tidak betul. Kamu orang hafal apa sampai juling biji mata? Nah, Mizi kau sombong sombong. Bangga itu apa, Mizi? Nah, kita perlu tahu kan, tentang ini kita belajar di dalam tasawuf apa? Ada berapa tasawuf? 3 bilang Mizi. Nah, apa Mizi? Kuat bah, kau cakap macam perempuan saja. Aku heran sungguh. Belajar saja mau macam perempuan. Nah, tasawuf amali pertama. Tasawuf irfani kedua. Tasawuf falsafi ketiga. Nah, ada 3 jenis tasawuf. Ya. Jadi yang kita cakap tentang sombong, sifat bangga sifat apa yang namanya mazmumah itu belajar di mana? Nah, dalam tasawuf amali. Secara disiplinnya, sekiranya kita tidak belajar tasawuf amali, nah, kita akan gagal memahami tasawuf irfani. Nah, begitu. Secara disiplinnya. Paham enggak? Jadi sebab itu, kamu orang kena cari kesempatan untuk belajar tasawuf amali. Nah, belajar sudah kami. Apa kitabnya? Penawar bagi hati. Okey, bahas kurang-kurang. Ya kan? Betulkah belajar? Tidak. Jadi apa yang kamu orang belajar?
Di RTMS itu apa yang kamu orang belajar? Belajar panjat pagar? Belajar kacau anak darah orang? Yang kamu orang belajar apa? Fas, kau belajar apa di RTMS itu? Belajar kacau anak jantan orang? Tiada? Oh, bagus bang. Aku tanya saja, mana aku tahu bang kan? Nanti yang lelaki kacau anak darah orang, yang perempuan kacau anak teruna orang. Misalnya kan. Nah, kau belajar apa? Nah, cerita apa dengan kami? Kami mau tahu juga kan, kau belajar apa? Saya belajar ABCD. Nah, sekurang-kurangnya kau belajar itu. Atau yang lain, saya belajar main masak-masak. Nah, belajar apa, Pak? Nah, itulah yang Walid bilang asas. Ya. Faham tak? Walid difahamkan bahwa kamu orang selesai sudah asas dalam disiplin ilmu. Nah, asasnya selesai sudah. Itu yang Walid difahamkan. Jadi sebab itu Walid tangguh terus saja pergi kepada dasar. Datang sini Walid terus jalankan dasar. Nah, tiba-tiba asas pun kamu orang tidak. Jadi kebingungan sedikit. Faham tak? Nah, bukan salah Walid, salah kamu orang di sana. Nah, bukan salah kamu orang, salah orang lain. Wah, kamu orang tetap tiada salah. Suci bersih saja. Macam kain putih. Nah, sekarang sedar, nampak kah? Nampak kah disiplinnya? Nah, jadi ambil kesempatan. Ya, bukan tidak boleh. Nah, ambil kesempatan. Belajar tentang tasawuf, isi-isi tasawuf amali. Nah, nantinya didokong dengan tasawuf irfani. Nah, jelas saja perjalanannya. Paham kah? Yang begitu. Okey. Jadi kita sebut tadi dan bangga. Nah, bangga itu apa? Kalau kamu orang belajar tasawuf amali, nah tidak perlu dipersoalkan lagi. Tahu sudah dia. Apa itu bangga, apa itu sombong, apa itu riya, apa itu ujub, apa itu sum'ah, apa itu takabbur. Nah, semua paham sudah. Nah, mungkin Anjung paham, tapi dia buat tidak paham. Kerana kewarakannya, Pak. Alhamdulillah. Paham kan, Anjung? Paham? Nah, Anjung paham, Pak. Sebab itu aku bilang, dia paham, tapi dia warak, Pak. Kan? Nah, bangga apa? Bangga apa, Tul? Nah, satu istilah saja aku tanya ke murang. Aduh, kedekut, bah. Jangan kedekut sangat, bah. Bangga itu apa? Bangga. Mau tanya semua, tapi kita spot saja. Ya. Sombong ada maknanya sekarang bangga. Nah, bangga, apa bangga? Nah, ini istilah Melayu. Bangga itu adalah sedar diri. Bangga adalah? Nah, dia pun tidak yakin dengan dia mau jawab. Berarti dia mengandaikan saja, paham tak? Dia mengandaikan bangga itu apa saja yang lintas, nah itu dia jawab. Nah, balik kori saja. Terkejut sikit. Bukan. Kau tidak yakin. Nah. Mimi kau. Bangga apa? Ujub. Siapa yang kata? Jul, kau andaikan atau kau faham? Okay. Ku nampak saja. Nah, sekarang Walid saja
sengaja mencetuskan ini supaya kamu orang melihat betapa pentingnya disiplin yang telah teratur. Disiplin yang telah diatur oleh para ulama supaya kita sampai kepada tujuan ilmu. Faham tak? Nah. Demikian juga dalam hal tauhid, dalam hal fiqh. Nah, ada tahap 1, tahap 2, tahap 3. Kalau kita mau menguasai ilmu, nah begitu caranya. Ya, kita tidak boleh main tebuk sana, tebuk sini, tebuk sana, tahu kah? Ya, itu di antara sebab. Kemarin Walid jawab kepada mamaknya si Mizi, nak bersoal-soal dia, berapa tahun lagi Mizi perlu belajar, lama sudah. Walid bilang sama dia, kalau mau bawa pulang silakan. Aku bilang sama mamakmu, Pak, silakan. Cuma Walid menceritakan betapa kosongnya kamu orang daripada RTMS. Betapa susahnya saya mau membentuk orang ini berdasarkan kepada ini. Dia faham atau dia tidak faham itu terserah dia. Cumanya kalau dia mau bawa pulang Mizi, nah kita relakan saja, begitu kan? Nah, Walid adalah orang yang paling rela. Beras kita save, lauk kita save, air kita save, bil elektrik kita save. Kan bangkil kan? Kau mau pulang juga kan? Nah silakan bah. Kan? Nah. Nah itu sebabnya, nampak tak? Jadi sebetulnya kamu orang mesti selesai dulu persoalan-persoalan yang paling dasar. Persoalan-persoalan asas itu paling selesai. Nah, datang di sini kita terus saja, baru cepat. Jelaskah Sofia? Nah, lain kau, bah. Kau tidak terikat dengan RTMS. Nah, kau terikat dengan peraturan lain. Walid diserahkan oleh mak ayah kau kepada Walid, kepada mama bawa. Kami akan tahan kau sekurang-kurangnya 10 tahun. Kau mau menjerit kah? Kau mau histeria kah? Kau mau apa kah? Biar. Nah, dia lain daripada kamu orang. Nah, kamu orang 4 tahun, berarti tahun depan habis sudah. Kan? Nah, pulang bah, jangan duduk sini, semak saja. Kau mau pulang Atul? Tahun depan mau pulang? Pulang bah. Mau menikah sudah di sana bilang. Ada siapa yang menunggu kau nanti sekejap? Lupa sudah namanya. Rahmat. Wah, Rahmat namanya. Okey, nah sekarang bangga itu apa? Nah, mau pulang kah, mau apa kah, bangga itu apa? Saya aku tanya tadi. Nah, mimi kau. Bangga itu riak. Kau pasti? Betul? Kamu orang main timbak-timbak saja ni. Tak apa, Walid kasih kamu orang tugas ya. Tulis senarai sifat-sifat mazmumah itu nanti, kemudian terjemahnya. Okey? Nah, Walid mau terjemahannya. Nah, telikan saja nanti. Okey? Bila mau serah? Mangkil bilang besok cadangannya. Minggu depan. Baik tahun depan. Tahun depan. Nah, kau sama saja dengan Bangkil. Bagi menikah dengan Bangkil. Mau tak? Sama saja kau. Apa Bangkil cakap, kau pun setuju saja. Nah, aku kasih masa 2 hari saja. Ingat ya, 2 hari. Senaraikan sifat-sifat mazmumah berserta terjemahan. Nah, ini tugas. Okey, nah sekarang aku tanya bangga, satu saja mau tahu. Tadi bilang riak Mimi. Nah, bangga itu riak kah? Kalau bukan apa? Bangga tidak sedar diri. Nah, seluruh sifat mazmumah itu tidak sedar diri, Pak. Kan? Kalau namanya riak, riak pun tidak sedar diri. Nah, itu makna secara kerohanian, makna secara rohanian, ya. Ujub, ya tidak sedar diri juga. Semua sifat mazmumah itu sebenarnya tidak sedar diri. Nah, apa? Jawab ya.
rasa dirinya hebat. Ya, boleh diterima, itu pencerahan ya, rasa diri hebat. Nah, satu saja istilah yang dikemukakan oleh para ulama, antaranya Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Bangga adalah besar atau membesarkan diri. Nah, tadi Mizi sebut sudah, aku tanya saja dia, berarti dia jawab dalam keadaan tidak yakin. Main hantam saja. Nah, itu salahnya, Pak. Tahukah? Dalam disiplin ilmu, salahnya antara kesalahan adalah tidak yakin dengan fakta kita. Paham tak? Nah, itu. Nah, pastikan kamu orang jangan ada itu. Tidak yakin kau jangan jawab. Di mana-mana pun. Bilang saya tidak tahu. Nah, itu lebih bagus. Paham tak? Nah, itu disiplinnya. Jangan kau tidak tahu, kau cuba juga seolah-olah kau tahu. Nah, nanti berbahaya. Fitnahnya di sana. Jelas, Fas. Okey. Nah, ulang balik ya. Bagaimanakah kenapakah kamu berasa sombong dengan perbuatanmu sendiri dan bangga. Dan bangga. Membesarkan diri. Membesarkan. Bangga itu ya. Bangga membesarkan diri dengan dirimu sendiri disebut di situ. Nah, bangga di sini membesarkan. Dengan dirimu sendiri. Nah, apa maksud membesarkan diri sendiri? Apa maksudnya? Maksudnya adalah memandang hebat diri. Memandang hebat diri kita, memandang hebat sesuatu yang kita lakukan. Nah, daripada memandang hebat itulah keluarnya merasakan hebat. Faham tak? Kita lah hebat kerana kita boleh buat itu, kerana kita boleh buat ini, kerana kita boleh buat itu, macam ini. Kita merasakan kita hebat. Nah, itu bangga. Kemudian bangga itu tercetus dalam dua bentuk. Satu, sembunyi. Yang kedua, nyata. Nah, yang nyata, dia bilang, aku segala-galanya aku. Nah, itu bangga yang nyata. Nah, yang dalam diam, dia tidak menyebutnya, tapi dia mengisyaratkan. Nah, supaya orang tahu bahawa dia yang melakukan itu, dia yang melakukan ini dan sebagainya. Orang ulama mengatakan kedua-dua itu adalah bangga. Ya, kedua-duanya itu adalah membesarkan diri yang menyebabkan musnahnya kebaikan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faham kah? Jangan kita sebut-sebutkan, biar saja. Begitu. Faham kah, Mangkil? Okey. Dan katanya, dan mengharapkan ganjaran dari itu. Nah, kita sombong, kita bangga, kemudian kita mengharapkan ganjaran dari itu. Dari itu dari sombong dan bangga. Sambil kamu mengatakan bahawa ini semua adalah dari kuasa yang dikurniai Allah. Nah, dalam keadaan sombong dan bangga, kita mengharapkan ganjaran dari sombong dan bangga itu. Nah, sambil kamu mengatakan, merasakan bahawa ini, nah ini isim isyarahnya kembali kepada perbuatan yang kita aikan tadi, tingkah laku ataupun amalan. Bahawa ini tingkah laku, amalan, bahawa ini perbuatan yang kita aikan kemudiannya tingkah laku dan amalan, semua adalah dari kuasa, upaya, dari kuasa, upaya yang dikurniai Allah, yang dikurniai Allah kepada kita, dan melalui pertolongan dan izinnya. Dan melalui pertolongannya, pertolongan Allah SWT dan izinnya, izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara teksnya, kenapa perlu kita bangga, kenapa perlu kita sombong? Nah, itu kan, dengan merasakan bahawa kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keupayaan untuk melakukan amalan-amalan, tingkah laku apapun,
Kemudian kita sampingkan di sana. Kita sampingkan di sana melalui pertolongan Allah dan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini lazim terjadi. Ya, sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Nah, kita cerita saja dengan penuh bangga, kita bikin itu, kita buat itu, kita buat ini. Di ujungnya, alhamdulillah dengan izin Allah, nah kita akan kaitkan begitu kan? Faham tak? Faham tak? Sama ada di ujung kah, di awal kah? Nah, alhamdulillah dengan izin Allah begini-begini, kita cerita. Nah, kemudian kita berbangga. Boleh faham? Ha? Boleh faham tak ini? Ada, itu keadaan-keadaan biasa kan? Keadaan-keadaan biasa terjadi begitu. Kita bercerita tentang Allah, dengan izin Allah semalam aku bangun tahajud begini, kita cerita dengan orang. Nah, itu cerita kebaikan kan? Nah, kalau keburukan itu satu hal. Ini kita cerita kebaikan misalnya. Nah, kita bangga saja dengan kebaikan-kebaikan kita begitu. Nah, kemudian kita kaitkan dengan izin Allah, gitu kan? Dengan pertolongan Allah, dengan izin Allah. Nah, nampak seperti cantik saja ayatnya. Kenapa? Kan? Kerana kita kaitkan dengan pertolongan Allah. Kita kaitkan dengan izin Allah. Ya, itu tidak salah. Kita kaitkan dengan pertolongan, dengan izin Allah itu tidak salah. Yang salahnya kenapa kita sombong, kenapa kita berbangga. Faham tak? Nah, itu. Jelas? Ha? Jelas kan? Nah, tidak patut kita bangga, tidak patut kita sombong. Kenapa? Yang patut kita banggakan ialah pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Yang patut kita banggakan adalah izin Allah Subhanahu wa taala, bukan kita. Bukan diri kita, begitu kan? Nah, yang kita sombongkan di sana, banggakan di sana adalah diri kita, bukan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Betul? Nah, perhatikan kasih betul apa? Perhatikan kasih jelas. Karena kita nantinya bercakap dengan orang. Kita nantinya berkomunikasi dengan sesiapa saja. Supaya yang keluar daripada mulut kita adalah rendah diri serta tawadhu. Begitu kan? Yang keluar daripada mulut kita bukan sombong dan bangga. Yang keluar dari mulut kita adalah rendah diri dan tawadhu berserta dengan pertolongan dan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu lebih indah. Jelas kan? Itu lebih cantik. Daripada mulut kita keluar izin Allah, pertolongan Allah, kurniaan Allah, begini. Nah, sisi lain kita berdiri dengan sombong dan bangga. Ini fitnah kepada rohaniah kita. Jelaskah? Nah, perhatikan. Sebab itu Imam Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin mengajarkan, nah kita lupakan apapun yang baik kita telah lakukan. Tadi siang kita buat baik apa? Bangkil buat baik ini hari dia. Nah, Walid sebut tidak salah. Gitu kan? Nah, Walid sebut tidak salah. Nah, Bangkil pergi cari daun kelapa sawit. Masuk sampai mana, dia pergi cari kelapa sawit untuk kambing-kambing. Nah, dia melakukan sesuatu yang sangat baik ini hari. Itu kan? Tapi dia tawadhu saja. Dia tidak bercakap kebaikannya. Dia lupakan saja. Dia menganggap tidak ada kebaikan apapun. Ya. Ha? Dia ada doa, nanti lagi saya perjelaskan lagi. Ada ke depan sikit. Dia ada sombong yang zahir, sombong yang batin, sombong jasmania, sombong rohania. Macam tu. Yang kita sedang sebut ini adalah sebahagian daripada bentuk-bentuk sombong secara umum. Begitu. Kan? Jadi kita gunakan istilah tadi sebut. Bangkil buat kerja, dia tidak sebut. Diam saja, dia tawadhu saja. Faham tak? Nah, jauh di hatinya, alhamdulillah aku dapat melakukan kebaikan. Dalam rasa dan perasaannya aku dapat melakukan kebaikan dengan izin dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Nah, itu yang terbaik. Itulah lambangnya beradab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah lambangnya ubudiyah yang sempurna. Jelaskah? Fahamkah? Nampak betul? Kasih nampak. Kalau tidak nampak juga buta namanya. Mau mati cepat sudah. Nampak kan? Nah, nampak sudah sekarang. Okey. Nah, balik kepada persoalan tadi, kita tengok sekejap lagi ya.
Jika kamu dapat mengelakkan dosa, ini penjelasannya. Jika kamu dapat mengelakkan dosa dan noda. Nah, jika kamu dapat mengelakkan dosa dan maksiat saja senang, kan? Perkataan noda-noda ini terjemahan. Jika kamu dapat mengelakkan dosa dan maksiat. Ya betul, bah. Dosa dan maksiat ada di sekeliling kita. Tinggal lagi kita mengelakkannya atau tidak. Itu bangkil kan? Ada di sekeliling kita bangkil. Betul kan? Nah, kita dapat mengelak atau tidak, itu saja. Nah, jika kita tidak mengelak, berarti kita terlibat. Ya kan? Jika kita mengelak, berarti kita selamat. Nah, justru mengelak, tidak mengelak itu ada pada ikhtiar kita. Okey. Jika kamu dapat mengelakkan dosa dan noda, yakni dengan ikhtiarmu, dengan ikhtiarmu, maka itu adalah dengan pertolongan Allah. Ingat ya, mengelakkan dosa dan maksiat itu adalah pertolongan dan perlindungannya juga. Nah, kita mengelak daripada melakukan maksiat, melakukan dosa. Nah, itu merupakan pertolongan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham itu dulu. Nah, nanti baru kita nampak yang di atas itu apa. Faham? Nah, Walid tidak mampu untuk menolak dosa, mengelak dosa dan mengelak maksiat, melainkan dengan pertolongan Allah. Nah, jika tidak dengan Jika tidak dengan pertolongan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala, nah Walid yang janggut panjang putih ini pun akan buat maksiat juga. Faham tak? Faham tak begitu? Apalagi Mizi. Apalagi Bang Akil. Apalagi Anjung. Apalagi Rantau. Apalagi Jul. Apalagi kamu orang semua. Faham tak? Nah, kita dapat mengelakkan diri kita daripada terlibat. Ya, daripada terlibat atau terkena atau apapun istilah yang kita mau sebut di sana. Ya, yang sifatnya dosa dan maksiat adalah dengan pertolongan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa kita faham begitu? Kenapa kita faham begitu? Cuba pikirkan. Kenapa kita berjaya mengelak maksiat, mengelak dosa, ya? Disebabkan pertolongan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa kita faham begitu? Tidak dengar apa? Kau cakap belacan kah? Kau cakap apa? Kau boleh tidak dengar. Apa? Nah itu dasar yang paling penting itu. Itu dasar yang paling penting. Sebab berdirinya kita, ruhaniyah dan jasmaniyah, dasarnya adalah la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Tidak ada daya upaya apapun. Kita tidak ada daya upaya apapun. Nah, nanti kalau terkait dengan dosa dan maksiat, kita tidak punya daya dan upaya untuk menolak dosa dan maksiat. Terkait dengan taat, nah kita juga tidak punya daya dan upaya untuk melakukan ketaatan. Betul kan? Melainkan dengan pertolongan dan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, jika Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan pertolongannya, tidak memberikan perlindungannya. Nah, ini malam kita tidak ada di sini, kita ada di karaoke sedang nyanyi sekarang. Ada time bank, ada current time. 90 menit. Sedang menyanyi lagu SG Bank. Apa? Nah, karaoke 60-an itu. Jul sedang berada di karaoke orang muda-muda. Dia sedang nyanyi lagu rap. Kekak bunyinya begitu. Anjung, dia pun sedang berada di dangdut. Nah, mana-mana apa? Goyang punggungnya. Inul. Goyang punggung, tahu tak? Nah, mungkin. Paham tak? Nah, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala serta perlindungannya, nah kita berada di sini. Kita berada di luar daripada keadaan-keadaan dosa dan keadaan-keadaan maksiat.
Tidaklah bermakna tidak boleh menjadi dosa dan menjadi maksiat dalam keberadaan kita. Tidak bermakna begitu. Tetapi sekurang-kurangnya, gitu kan? Nah, kita berada di posisi-posisi yang terlindung daripada dosa dan terlindung daripada maksiat. Gitu kan? Nah, ini adalah pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Perlindungan Allah Subhanahu wa taala kepada tiap-tiap diri kita. Faham tak? Ingat itu. Itu adalah doktrin sebenarnya. Itu adalah doktrin akidah. Kita tidak punya daya upaya apapun. Itu jelas bangkit. Nah, mau makan saja kalau Allah tidak mengizinkan kepada kita, tidak memberikan pertolongannya, tidak memberikan apa bilang di sini, tidak memberikan pertolongan dan izinnya, kita bilang begitu umumnya. Nah, makan pun tidak boleh. Tahu tak? Jelas kah? Bukan makan saya bangkit, berak pun tidak boleh, kau tahu kah? Berapa ramai orang yang tidak boleh berak. Berapa ramai orang yang tidak boleh kencing. Nah, masuk hospital dia, tebuk dia punya apa itu, pipe itu kan. Nah, masuk, nah jalan pun mau kencing, mau keluar berjalan, bawa beg plastik itu, berjalan saja. Berapa ramai? Kau pernah pergi hospital kah, bangkil? Pernah tengok orang macam itu? Nah, jadi kau sendiri nampak apa? Kan? Paham? Nah, Allah memberi pertolongan kepada kita, memberi perlindungan kepada kita daripada hal-hal yang memudaratkan diri kita setakat ini. Nanti kita tidak tahu bagaimana ujian Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Okey. Maka itu adalah dengan pertolongan Allah dan perlindungannya jua. Jadi secara sedar, ya, secara sedar diri, nah kita perlu meletakkan itu adalah pertolongan Allah, perlindungan Allah. Berapa ramai lagi manusia yang nah umur-umur Walid, umur-umur Pak Haji Napiah, umur-umur lebih dari kami. Karaoke lagi dia. Tanya Pak Haji Napiah sendiri, dia pun tahu juga ceritanya kan. Faham tak? Nah, berapa ramai orang yang Masya Allah, mau cakap apa? Syukur pada Allah SWT kerana kita dalam keadaan yang selamat, kan? Berapa ramai lagi manusia yang tidak peduli, syariat kah, hukum kah, peraturan kah, salat kah, apakah. Kan? Tidak peduli mereka. Lara saja hidupnya. Kan? Nah, tiba-tiba Allah memilih kita, memberi pertolongan kepada kita, memberi perlindungan kepada kita daripada percanggahan dengannya. Nah, tanam itu dalam pikiran kita. Okey. Mengapa pula kamu tidak bersyukur kepada Allah kerana pertolongan dan perlindungannya itu? Nah, sekarang persoalannya timbul. Kenapa kita tidak bersyukur kepada Allah kerana pertolongan dan perlindungannya itu? Nah, sedar kita bahawa itu adalah pertolongan Allah. Sedar kita bahawa itu adalah perlindungan daripada Allah SWT. Justru, kenapa kita tidak bersyukur? Nah, lawan daripada bersyukur itulah kau berbangga. Faham tak? Orang berbangga, sebenarnya dia tidak bersyukur. Jelas bangkit. Dia berbangga, atau kita terjemahkan membesarkan diri. Nah, itu istilah yang disepakati ya. Dia membesarkan diri. Tujuan apa membesarkan diri? Supaya dia dilihat. Faham tak? Supaya dirinya dilihat. Supaya dirinya nampak apa yang dia lakukan. Untuk apa? Untuk apa? Supaya nampak pada orang lain. Nah, itu. Supaya orang lain nanti menyebut-nyebutnya. Kan? Oh, Abang Daniel ni bagus buat dia. Kan? Dia begitu, dia begini, dia begitu, dia begini. Nah, jadi depan orang bagus dia. Jadi orang sebut-sebut saja. Nah, belakang orang dia jual syabu. Siapa yang tahu? Nah, itu contoh, tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Okey? Contoh saja. Okey. Nah, itu. Jelas. Jadi, sebutannya di sini, musannif menyebutkan, mengapa pula, nah ini pertanyaan, mengapa pula kamu tidak bersyukur kepada Allah? Kamu tidak bersyukur. Ya. Dalam arti kata yang lain, arti kata mudahnya, berterima kasih kepada Allah atas pertolongannya, atas perlindungannya kepada kita. Nah, bukan berbangga-bangga, bukan bersombong-sombong. Nah, dan mengapa pula kamu tidak sedar? Nah, ini yang paling penting. Ya.
Dan mengapa pula kamu tidak sedar ai diri? Mengapa pula kamu tidak sedar ai diri bahawa kebolehan kamu menghindarkan dosa itu, kebolehan kamu menghindarkan dosa itu adalah dengan kurnia dan rahmat Allah jua. Nah, ini doktrin penting. Kenapa kita tidak mau sedar? Kita tidak sedar diri. Yang bolehnya kita mengelak dosa, mengelak maksiat, semuanya adalah dengan kurnia dan rahmat Allah, bukan dengan diri kita sendiri. Perhatikan ya Sofia. Nah, kalau diri kita sendiri, bilang sudah dari awal, la haula wala quwwata illa billahil alim. Kita tidak ada daya upaya apapun. Di sana kita mutlak bergantung dengan izin Allah. Termasuk ikhtiari. Nah, ikhtiari itu pun izin Allah. Tanpa izin Allah kita kosong saja. Kita adalah mati. Paham tak? Jelas? Jadi balik persoalan kita, kalaulah demikian, ya, rahmat Allah, kurnia Allah, atau pertolongan Allah, atau perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana sangat tidak wajar kita membesarkan diri. Paham enggak? Sangat tidak wajar kita membesarkan diri kita. Lalu yang wajarnya apa? Yang wajarnya adalah membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Paham enggak? Nah, itu. Jelas. Sebagian ulama mengatakan sifat-sifat sombong bangga ini adalah racun-racun batin iblis. Ya. Dalam kitab apa? Dalam kitab Abdul Haris Muhasibi. Nah, satu kitab lagi. Nah, katanya itulah racun-racun batin iblis. Sebagian lain mengatakan itulah sihir-sihir iblis ke atas kita. Sampai-sampai kita tidak sedar yang sebenarnya kita sombong. Sampai-sampai kita tidak sedar yang sebenarnya kita bangga diri. Kita membesarkan diri kita. Dan tidak mensyukuri Allah Subhanahu wa taala atas pertolongannya dan perlindungannya kepada kita. Nah, jelaskah? Mudah-mudahan kita faham sekarang. Sekarang. Tidak mau esok lagi. Kita faham sekarang. Dan sekarang juga kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran syukur itu apa maknanya? Mizi. Syukur secara rohani adalah sedar diri. Syukur secara jasmani antaranya kau melafazkan alhamdulillah. Nah, lain, pencerahan lain. Nampak? Syukur makna lainnya adalah mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala. Apa? Kasih penuh ayatnya. Mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih. Nah, panjang mungkin pencerahannya, tapi kita ambil yang simple. Nampakkah? Jadi pertanyaannya, kenapa kamu tidak bersyukur kepada Allah? Artinya kamu mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih. Nah, apa kembalikan hak Allah Subhanahu wa taala di situ? Allah yang memberikan pertolongan, Allah yang memberikan perlindungan. Nah, kembalikan hak itu kepada Allah SWT dengan rasa terima kasih. Faham tak? Nah, itu. Bukan kau banggakan diri kita. Bukan kita sombong-sombongkan diri kita. Nah, sifat sebenarnya apa? Tawadhu' saja. Ya, rendah diri saja. Tidak ada hak untuk sombong, tidak ada hak untuk bangga. Nah, sombong dan bangga itu merupakan racun atau sihir, kata para ulama, dari iblis. Yang menyebabkan amal kita tadi rusak. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Mudah-mudahan Allah kasih kita ilmu pengetahuan. Ya, supaya kita boleh mencegah hal-hal yang merusakkan amal kita. Sudahlah sedikit. Rusak pula di depan Allah Subhanahu wa taala. Nanti kau mau persembahkan apa? Sadarkah? Paham tak?
Mengapakah kamu berasa megah? Nah, lagi persoalan kurang lebih sama saja. Mengapakah kamu berasa megah dengan sesuatu yang bukan kepunyaan kamu sendiri? Pertanyaan yang sama tetapi agak lebih mendalam, gitu kan? Kenapa kamu bermegah? Mengapakah kamu merasa? Nah, isunya satu saja, rasa dan perasaan kita. Mengapakah kamu berasa megah? Megah itu bagian daripada bangga. Ya. Megah itu bagian daripada bangga diri yang kita terjemahkan dengan makna membesarkan diri. Dengan sesuatu yang bukan kepunyaan kamu sendiri, yang bukan kepunyaan kita. Nah, apa maksud bukan kepunyaan kita? Ya, kau ada apa? Kita ada apa? Yang kita mau klaim kepunyaan kita. Apa yang kita ada? Fahamkah soalannya? Faham? Kau ada apa, Bangkil? Nah, jadi berarti kita tidak ada apa-apa, kan? Seluruhnya pinjaman Allah Subhanahu wa taala. Zahirnya, batinnya, jasmaniahnya, ruhaniyahnya, semua pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru milikmu sendiri apa? Tiada, kan? Nah, itu yang bilang kita sebenarnya tiada. Yang maha ada itu Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, jadi katanya, mengapa kamu berasa megah dengan sesuatu yang bukan kepunyaan kamu sendiri? Kamu tidak punya apa-apa. Apapun kamu tidak ada. Lalu kenapa kamu bermegah? Nah, itu pertanyaan. Paham kan? Nah, kita tidak punya apa-apa pun. Lalu kita bermegah dengan keadaan kita tidak punya apa-apa. Apakah itu munasabah? Nah, kalau kereta itu milikmu. Pada adatnya ya, kereta itu milikmu. Nah, kau bermegah. Ini kereta milikku. Nah, mungkin boleh. Tapi dalam konteks kerohanian ini, kerohaniannya, kita dengan Allah. Nah, apa kita mau megahkan sedangkan kita tidak memiliki apapun? Paham tak? Nah, terkait dengan apa yang kita mau sombongkan, apa yang kita mau banggakan sedangkan kita tidak memiliki apapun. Yang ada itu semuanya pinjaman. Dan kita pemegang amanahnya. Gitu kan? Semua yang kita ada, semua yang kelihatan pada mata kita adalah pinjaman yang diri kita campur rohaniah dengan jasmaniah adalah pemegang amanahnya. Betul kan? Yang nantinya akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan sifat pemegang amanah. Allah akan soal tentang mata kita. Kenapa? Karena kita pemegang amanah mata. Jelas. Allah akan menyoal tentang telinga, tentang kaki, tangan, bahkan semua. Jasmaniah, rohaniah. Termasuk akal kita, termasuk hati kita. Ya, batiniah kita, termasuk perut kita. Nah, semua akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita pemegang amanahnya. Fahamkah? Pemegang amanah terhadap apa? Terhadap pinjaman yang dipinjamkan kepada kita untuk hidup. Ya, untuk hidup berserta keperluan-keperluannya. Kesimpulannya, kita tidak mempunyai apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita tidak memiliki apapun secara mutlak melainkan pinjaman semata-mata. Nah, hakikatnya kita tidak mempunyai apapun. Nah, jika kau tidak mempunyai apapun, kenapa kau berbangga? Kenapa kau sombong? Kenapa kau bermegah? Nah, itu pertanyaannya. Sangat tidak wajar, kan? Nah, kewajarannya apa? Bersyukur. Maknanya apa? Kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala haknya dengan rasa terima kasih. Nah, hak Allah Subhanahu wa taala di sana apa? Pinjaman. Hak Allah Subhanahu wa taala di sana apa? Pertolongan. Hak Allah Subhanahu wa taala di sana apa? Perlindungan kepada kita. Nah, kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala haknya dengan taat dan patuh dan rasa terima kasih. Jelaskah? Nah, begitu. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan Walid jika ada kesombongan kah, bangga-bangga diri kah, ya.
Aku pun takut juga, kau tahu kamu mati sudah ni. Allah, ya Allah, Allahumma ighfir lana dzunubana waghfir li ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Apabila kamu tidak boleh membunuh musuhmu. Nah, musannif terus-terusan memberi andaian, memberi majaz, kiasan kepada kita supaya kita dapat memahami teks yang sedang kita berbincang ini. Penting ini secara rohaniahnya. Apabila kamu tidak boleh membunuh musuhmu tanpa pertolongan orang yang lebih gagah darimu yang membunuh musuh itu. Nah, kita tidak dapat membunuh seorang musuh melainkan pertolongan orang lain yang lebih gagah untuk membunuh musuh itu. Dan kamu hanya menyempurnakan pembunuhan itu saja. Kita berada di posisi terakhir saja. Nah, musuh, orang yang memberi pertolongan kepada kita, nah, dia bikin senjata yang paling bagus, sesuai untuk membunuh musuh kita dan sebagainya. Nah, kita cuma di penghujung saja, cuma melaksanakan sikit saja. Nah, misalnya, nah, kita cuma petik pemicu, pistol kah, apa senjata tidak kira apa, kan? Panah kah, tombak kah, apa, kita cuma sikit saja. Nah, contohnya begitu majaznya. Dan tanpa pertolongan orang yang gagah itu kamu pasti kalah. Di mana tanpa pertolongan orang yang gagah itu kita pasti gagal, kita pasti kalah. Maka mengapa kamu berasa sombong dengan perbuatanmu itu? Lalu kenapa kita sombong dengan perbuatan kita? Kita cuma di penghujung, gitu kan? Nah, ini majaz ini. Kita cuma di penghujung sedikit saja. Melaksanakan saja. Peluru dibuat oleh orang yang kita minta bantuan. Senjata dibuat oleh orang yang kita minta bantuan. Misalnya, kan? Panah, bow dibuat oleh orang yang kita minta bantuan. Anak panah dibuat oleh orang yang kita minta bantuan. Racun yang berada di mata panah adalah dibuat oleh orang yang kita minta bantuan. Kita sedikit saja. Kita mengambil bahagian sedikit saja di dalam hal itu. Bidik, petik, kena dan membunuh musuh kita. Jadi katanya, mengapa kamu berasa sombong dengan perbuatanmu itu? Lalu kenapa kita mau sombong dengan perbuatan kita? Sedangkan yang menyampaikan kepada tujuan itu, ada orang yang membantu kita, yang memberi pertolongan kepada kita. Nah, majaznya sama saja dengan yang kita bincang tadi. Jadi wajarkah kita sombong? Aku yang membunuh sekian. Kan? Kalau dalam versi klasiknya, pengajian versi klasiknya kami belajar dulu, almarhum tuan guru kami bilang seperti samat wayang kulit. Ada di dalam versi Patani. Kisah samat wayang kulit. Kisahnya, samat ini sangat marah kepada satu orang. Kan? Berdendam saja dia mau membunuh orang itu. Ya. Tetapi dia tidak pernah berani bertarung. Yang namanya samat ini tidak pernah berani untuk berdepan dengan musuhnya. Satu hari, musuhnya kalah di tangan orang lain. Karena ada orang lain yang mencabar musuhnya, musuh si samat. Ya. Nah, akhirnya menang kepada orang yang mencabar itu, kalahlah musuh si samat. Rebah tersungkur ke bumi, meninggal dia. Tiba-tiba samat datang, duduk dia di atas dada si musuhnya itu, dia bilang, nah sekarang baru kau tahu samat ini siapa. Kau faham ke ceritanya? Ini versi klasik ini. Almarhum guru kami bercerita begitu. Faham kah? Bukan dia yang membunuh samat. Bukan samat yang membunuh musuh itu. Musuh dia itu. Orang lain yang membunuh. Rebah tersungkur ke bumi. Samat tiba-tiba datang, duduk di atas dada si musuhnya yang telah meninggal. Nah, sekarang baru kau tahu siapa samat. Wajarkah? Paham kah? Nah, sama saja kiasannya. Sama saja majaznya. Kan? Allah yang memberi pertolongan. Allah yang memberi perlindungan. Nah, tiba-tiba kita mau bangga diri kita. Tiba-tiba kita mau sombongkan diri kita. Wajarkah? Jawabannya tetap tidak wajar, Pak. Yang wajarnya apa? Bersyukur. Gitu kan? Kita bilang sudah tadi, kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala haknya dengan rasa terima kasih.
Nah itu. Faham ke? Apabila kamu tidak boleh membelanjakan. Nah, diulang lagi musannif ini. Ternyata hal ini sangat penting. Ya. Hal yang sedang kita bincangkan ini sangat penting. Dari sudut-sudut kerohanian khususnya. Ya. Apabila kamu, ini majas seterusnya. Apabila kamu tidak boleh membelanjakan wangmu sendiri, melainkan ada pula seorang lain yang pemurah, yang benar dan boleh diharap menjaminkan kamu dengan mengatakan bahawa segala wang yang kamu belanja itu akan digantinya. Perhatikan majas itu. Nah, kita mau membelanjakan wang itu, kita takut saja. Tiba-tiba ada datang seorang lain yang lebih hebat dari kita, kan, punya duit yang banyak, duit yang lebih banyak. Nah, dia bilang, nah kalau nanti ku gantikan wangmu, dia bilang, kan? Nah, maka barulah kamu berani membelanjakan wang kamu itu, baru kita berani membelanjakan wang kita. Nah, jika demikian, mengapa kamu berasa sombong dengan perbuatanmu itu? Majasnya sama saja. Kan? Kita berani membelanjakan wang kita kerana ada pertolongan, ada jaminan daripada orang lain. Fahamkah? Nah, berarti apa? Berarti orang lain yang memberi pertolongan. Begitu kan? Orang lain yang memberi perlindungan dengan jaminan itu tadi. Begitu kan? Nah, kemudian kita mau bangga. Wajarkah? Nah, lagi persoalan dikemukakan oleh musannif. Sebab itu bilang di sini, nah, sangat penting. Hal ini sangat penting. Dalam konteks kerohanian, ya, sangat penting. Allah ya Allah. Cara yang paling baik. Nah, sekarang musannif, mursyid kita mau menerangkan cara yang paling baik. Bagaimana keadaan yang paling baik kepada kita, orang-orang kerohanian, para ahlillah, gitu kan? Para orang yang sedar diri, sedar hubungan diri dengan Allah SWT. Apa keadaan yang paling baik? Nah, cara yang paling baik bagimu ialah bersyukur. Nah, diulangkan yang tadi, yang kita sebutkan tadi. Nah, cara yang terbaik kepada kita adalah bersyukur saja. Bersyukur dengan makna yang telah kita sebutkan. Apa? Ulang. Sofia ulang. Ya. Mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala, mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa bersyukur, rasa berterima kasih. Nabi itu kita bilang kan terjemahannya, dengan rasa berterima kasih. Nah, mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala itu nanti apa maksud mengembalikan hak Allah? Taat dan patuh. Nah, itu. Nanti kita terjemahkan, itu tafsirannya. Maksud mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih adalah taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih. Nah, itu mengembalikan hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang sewajarnya. Ya. Rasa terima kasih dan keadaan kita, nah, tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Jangan kita sombong-sombong, jangan kita bangga-bangga, jangan kita megah-megah. Nanti Allah cabut dari kita. Ya. Allah ambil kebaikan-kebaikan kita, nah, digantikan dengan keburukan-keburukan. Allah cabut pertolongan dan perlindungannya daripada kita. Nah, jangan terkejut tiba-tiba Jul menjadi raja dangdut Bukit Selambau. Nah, jangan terkejut itu. Jul, minta maaf ku cakap ya, Allah boleh cabut dari kita. Nah, aku bilang saja, jangan kau begitu Jul, jangan Jul. Jangan Jul. Paham enggak? Tiba-tiba Fas jadi ratu gelek Bukit Selambau. Kau jangan campur urusan orang perempuan. Mau campur saja kau, Jangan mau. Fas. Nah, tiba-tiba jangan Fas ya. Takut kepada Allah Subhanahu wa taala, okey? Nah, boleh jadi takut Allah cabut dari kita. Ya. Allah ambil daripada kita, Allah cabut daripada kita pertolongannya, perlindungannya, ya, yang menyebabkan kita berada di dalam kebaikan-kebaikan. Nah, bertukar terus kita. Masuk kita dalam kejahatan-kejahatan. Apakah tidak ada orang seperti itu? Ada, Ramai.
Walid sendiri pun kenal ramai. Dan Walid pun pernah juga terjun dalam kejahatan. Kejahatan tidak mengajar orang. Kamu orang tahu kah? Aku terjun dalam dunia construction. Jadi kontraktor besar. Pemegang lesen, bukan pemegang lesen, menjalankan lesen orang. Tahu kah? Tidak mengajar. Duduk di Gombak, dibelah oleh Datin. Kondominiumku dibayar oleh Datin. Datin pula janda. Kamu orang boleh fikir ke apa yang jadi. Jangan buruk sangka ya. Kereta percuma. Nah, aku tinggalkan kerana apa? Aku lari kerana apa? Kerana dia mau menyuapku makan. Lain macam sudah. Ya, satu hari mau bayar duit orang, datang ke office. Kira duit orang, okey. Mau bayar. Nah, dia ajak makan, turun di bawah restoran. Di bawah sana ada restoran. Mui Plaza. Office-nya di Mui Plaza. Jalan P. Ramlee. Aku masih sebut nama, aku tahu jalan-jalan, tahu tak? Nah, turun di Mui Plaza itu makan. Nah, ketika makan tu dia mau menyuapku. Aku rasa lain macam sudah. Aku berhenti. Aku lari macam itu saja. Gaji ku tidak ambil. 30,000 sebulan gaji ku. Tahu tak? Allah Subhanahu Wa Taala masih memelihara aku. Tahu kan? Walaupun apa yang mau bilang tadi, walaupun ya masih dalam peliharaan Allah, masih dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun terjun sudah aku ke dalam dunia caca marba itu, tahu kan? Boleh tak Maji sebut dunia caca marba? Boleh no? Dunia caca marba. Dunia bubur caca. Jangan bukan salah bubur. Allah, alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Nah, baik terus. Nah, cara yang paling baik bagimu, bagi kita, ialah bersyukur. Dengan penjelasan yang kita sebutkan tadi. Dan memuji. Ya, bersyukur, makna tersendiri ya. Dan memuji penolong kamu. Nah, jangan penolong, penolong itu berarti yang membantu kita, begitu kan? Nah, pemberi tolong. Nah, itu istilah yang lebih taukid dengan akidah kita. Atau yang memberi pertolongan. Nah, bukan penolong. Penolong itu pembantu, asisten. Ya kan? Pembantu. Nah, kita yang gajikan dia kan? Nah, kita bos, kita ada pembantu. Nah, pembantu itu kita yang gajikan dia. Nah, itu penolong. Nah, di sini bukan penolong. Yang memberikan pertolongan. Nah, jadi, dan memuji penolong yang memberikan pertolongan kepada kamu itu. Siapa? Yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, secara kerohaniannya itu. Yang terbaiknya, yang bagusnya, yang benarnya adalah kita bersyukur dan memuji. Dalam teks Arabnya bilang tasbih. Ya. Tasbih, tahmid dan tahlil bilangnya. Dalam teks Arab Fathul Ghaib. Yaitu kita memuji, kita bertasbih, kita bertakbir dan bertahmid. Betul mana ini ya? Bertasbih, bertahmid, bertakbir. Nah, itu. 3 itu kan? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Paham tak? Nah, itu yang terbaik. Jangan sombong-sombong. Syukur kita mampu buat baik. Kan Fas? Nah, ini hari Fas mampu masak kepada kita. Ini malam kau masak apa, Fas? Tiada. Kami mau makan apa? Makan apa yang ada?
Nah, ada macam-macam, tongges pun ada di sana. Kamu suruh kami makan tongges kah? Ha? Besi dapur tu pun ada. Kamu suruh kami makan besi dapur kah? Jangan bapak, kami kerja teruk, kau tahu kah? Ha? Orang lelaki-lelaki ini kerja teruk, kau tahu kah? Kasih makan. Balik seorang saja tidak kerja ini hari. Sakit belakang. MC. MC pun kena kasih makan, kau tahu kah? Nah, puasa pun tidak ini hari. Ya, jangan kau suruh kami makan tongges ya, Fas ya. Okey. Oi, lewat sudah. Kemudian kata musannif, pujilah ia ay Allah Subhanahu wa taala. Nah, rentetan dari subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Pujilah ia sentiasa. Dan segala kejayaan kamu itu adalah dari Dia jua. Dari Dia ay Allah Subhanahu wa taala jua. Nah, segala kejayaan kita apapun. Bahkan kata para ulama, bukan saja kejayaan, yang kerugian pun tetap daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kejayaan, nah berarti itu kejayaan. Kerugian berarti Allah menguji kita. Nah, tetap daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu katakanlah Dia jua. Maka dengan itu ai oleh itu katakanlah Dia jua. Katakanlah ai puji, ai memuji Dia jua. Katakanlah ai memuji. Katakanlah ai memuji. Katakanlah itu berarti katakanlah Allah Subhanahu wa taala juga. Itu yang memberi kita kejayaan, bukan diri kita. Jangan katakan kejayaan kamu itu dari kamu sendiri. Nah, jangan kita katakan kejayaan itu dari diri kita sendiri. Nah, itulah keakuan yang kita belajar sudah ya. Keakuan sombong. Nah, sombong itu menzahirkan keakuan. Aku begitu, aku begini, aku begitu, aku begini. Nah, jadi jangan katakan kejayaan kamu itu dari kamu sendiri. Dan nanti mudah-mudahan akan musnahlah keakuan dan musnahlah kesombongan. Kecuali perkara dosa dan maksiat. Nah, pada perkara yang namanya dosa dan maksiat, nah itu kita boleh katakan diri kita sendiri puncanya. Ya. Nah, dalam perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang sesuai syariat Allah Subhanahu wa taala, nah katakan itu dengan pertolongan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Puji dan pujalah Allah Subhanahu wa taala, bersyukurlah kepadanya. Nah, kemudian kata musannif, perkara dosa dan maksiat itu hendaklah kamu katakan datang dari dirimu sendiri. Wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala. Nah, kita sambung besok. Jadi balik kepada persoalan makcik kita tadi. Soalan dia apa tadi? Soalan apa tadi? Lupa. Zahir. Okey. Jadi ada dua bentuk sombong yang memang dibincangkan ya. Satu sombong yang sifat dia zahir, satu sombong yang sifat dia batin. Sombong yang sifat dia zahir berlaku dengan perkataan, berlaku dengan mimik muka, berlaku dengan anggota badan kita. Kan? Sombong yang sifatnya batin berlaku dalam fikiran kita dan berlaku dalam rasa dan perasaan kita. Jadi hakikatnya dua-dua itu sombong. Cuma isunya berbeza. Satu isu jasmaniah, satu lagi isu rohaniah. Spesifik yang sedang kita berbincang ini adalah isu rohaniah. Ya, yang mungkin nanti memunculkan jasmaniah kita, memunculkan pada jasmaniah kita. Maksudnya isu rohaniah tetapi nantinya memunculkan pada jasmaniah kita. Kan? Tetapi tetap lebih khusus perbincangan ini adalah terkait dengan sombong bangga dalam konteks kerohanian. Itu. Dalam konteks kerohanian, dalam konteks rohaniah itu sendiri. Nah, tetaplah sombong dan bangga itu datang daripada pemikiran yang sombong dan bangga.
Tetap dah sombong dan bangga itu datang daripada perasaan yang sombong dan bangga. Nah, itu satu hal yang perlu kita kikis, bersihkan daripada rohaniah kita, supaya nanti akan menjelmakan, memanifestasikan pada jasmaniah kita yang baik. Macam tu maksud dia. Kan? Jadi, kita tidak menafikanlah ada sombong, bangga, ataupun keseluruhan sifat mazmumah itu, secara rohaniah, secara batin, dan ada yang secara zahir. Begitu. Cuma dalam konteks kerohanian yang kita duk bincang ni, kita melihat itu adalah satu isu yang sangat besar dan sensitif. Berbanding dengan jasmaniah. Berbanding dengan isu jasmaniah. Karena faham kita dalam kerohanian ini, apa yang berpunca daripada rasa dan perasaan kita, itulah yang akan menjadi tingkah laku kita. Itu fahaman kita bertitik tolak di situ. Kuat sikit kak, kuat sikit. Ya. Okey, ahli awam, orang-orang awam melihat zahir itu, awam yang kita bincang lah. Awam yang kita bincang ni, melihat sombong, bangga yang zahir itu merosakkan amal. Orang-orang mukmin yang awam, dia pandang begitu. Dia pandang, ini bukan awam yang jahil ni, bukan. Ya. Awam yang mukmin yang ada maqamat, yang ada maqam tu, yang kita sebut di maqam tu. Orang awam ini, dia akan memandang bila kita bangga, bila kita sombong, secara zahir saja, dia akan membatalkan kita punya amal, merosakkan amal kita. Tapi orang-orang kerohanian, dia tak melihat hak zahir itu. Dia melihat hak rohaniah tu. Bila wujudnya dalam akal dan hati kita kesombongan, atau bangga dalam rohaniah kita, sombong dan bangga dalam rohaniah kita, nah, ini akan merosakkan amal. Berarti, pandangan ahli-ahli rohaniah lebih halus daripada pandangan ahli-ahli jasmaniah, ahli-ahli awam yang mukmin. Okey. Jadi saya selesaikan isu tu supaya kita nampak sisi pandang orang kebanyakan dan sisi pandang ahli-ahli rohaniah. Dia tak sama. Jadi ahli-ahli rohaniah tetap berpandangan elok hati, eloklah jasad. Elok rohaniah, eloklah jasmaniah. Itu sisi pandang ahli-ahli rohani. Iya. Kan? Jadi membetulkan nantinya, nak repair nantinya, kita kena repair rohaniah kita. Kita kena repair akal kita, kita kena repair hati kita. Sedangkan orang ahli-ahli awam yang mukmin, mereka memandang nak repair, kena repair amalan. Itu beza dia. Kan? Pada ahli-ahli rohaniah, repair amalan pun, kalau rohaniah tak betul, dia tetap tak betul. Pada ahli-ahli rohaniah. Pada ahli-ahli awam yang tidak terlibat dengan rohaniah ni, dia pandang kena repair amalan. Dia pandang macam tu. Sebab itu kita berdepan dengan ada orang yang repair amalan. Amalan ni dia cukup repair. Kan? Tapi kedekut, bakhil, piang. Sombong, piang. Misalnya kita katakan. Dia tidak dapat melihat poin-poin yang sepatutnya dia repair. Dia jadi pincang lah di situ. Dia jadi pincang lah. Amalan bagus, imam masjid, orang 10 masjid, tapi curi duit tabung masjid. Itu contoh yang paling sensitif tu. Kan? Contoh yang paling sensitif. Itu contoh. Nah, kenapa berlaku begitu? Jawapan dia mudah aja. Amalan dia bagus, tahajud, terkejut, semua ada. Tapi rohaniah dia rosak. Contohnya begitu. Boleh kali kita sebut kan? Allahuakbar. Ada soalan lain? Ya, silakan Haji. Bagaimana kita nak tanggungjawab kepada perbuatan kita? Okey. Ikhtiari itu Allah izin kepada kita. Jadi responsibility itu ada dalam ikhtiari. Iya. Semua Allah jadikan baik, Allah jadikan buruk, yes, boleh diterima.
Tapi Allah tidak menggerakkan tangan kita untuk buat buruk. Jelas tak kita sebut di situ? Konsep dia kena perjelas balik tu. Kita balik kepada ayat dalilnya, inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Okey, tak apa. Kita ilmu tak ada masalah, insya-Allah. Allah Akbar. Kita tulis macam ni. Allah, kemudian Allah bagi kepada kita, bagi melalui ini kita bercakap Allah dengan kita ya. Allah bagi melalui rohaniah kita. Melalui rohaniah dan jasmaniah kita. Rohaniah dan jasmaniah kita, satu benda yang namanya ikhtiari. Ini istilah lah. Ikhtiari. Ikhtiari ni apa? Ikhtiari ni daya fikir. Yang kedua, daya tindak. Yang ni Allah bagi kepada kita. Okey? Sedang Allah Subhanahu Wa Taala itu sendiri, dia menciptakan, dia pencipta. So dia menciptakan segala-galanya. Kita sebut segala-galanya dalam konteks yang mudah adalah baik dan buruk. Dalam konteks yang mudah. Allah menciptakan baik dan buruk. Kita sebut dalam konteks yang mudah ya. Okey. Kemudian melalui rohaniah kita ini Allah Subhanahu Wa Taala bagi, kita kata macam inilah. Baik dan buruk ini Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada rohaniah kita. Menilai, meneliti, memikirkan dan sebagainya. Kemudian dengan Allah SWT mengizinkan rohaniah campur jasmaniah ni adalah diri ya. Itu. Adalah dirilah. Adalah diri kita lah. Berarti Allah memberikan kepada diri kita juga ikhtiar. Yang sifat ikhtiarnya macam ni. Jadi tertakluk kepada daya fikir kita dan daya tindak kita untuk memikirkan baik buruk. Boleh faham tak? Okey. Jadi pengaruh fikir baik buruk ni adalah ilmu. Kan? Pengaruh kepada baik buruk kita katakan di sini ilmu. Jadi ilmu ni lah nantinya kalau ada ilmu atau jahil. Nah, kita buat macam tu lah senang. Ilmu atau jahil. Nah, kalau dia Allah SWT izinkan kepada dia ilmu, nanti dia akan macam ni lah. Daya fikir dan daya tindaknya akan berlaku dua salur. Daya fikir dan daya tindaknya ikut ilmu dan pi kepada baik. Kita andaikan begitu. Walaupun ada yang berilmu, tapi daya fikir, daya tindaknya jahat. Kita tak nafikan yang tu. Ini tertakluk kepada sejauh mana kebersihan rohaniah dan jasmaniah dia. Kan? Tapi sisi pandang mudah kitanya begitu. Tapi kalau dia jahil, nah dia akan menyebabkan daya fikirnya nanti jahil. Daya fikir jahil, daya tindak jahil. Nah, dia akan melakukan, ini jalur ini dia akan pergi kepada situ. Melakukan keburukan-keburukan. Kan? Jadi persoalan kita tadi, tanggungjawab kitanya di mana? Kan? Jadi kita tetap mengistilahkan kita itu adalah diri. Kita di situ adalah diri. Kita tidak boleh menggunakan tanggungjawab rohani, tanggungjawab jasmani, tak boleh dah. Sebab dia gabung dua tu dia tergabung. Jadi tanggungjawab kita adalah diri. Tanggungjawab tu di mana? Di ikhtiari. Itu. Ikhtiari kita menggunakan daya fikir dan daya tindak yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk melakukan baik atau melakukan buruk. Jadi tanggungjawab itu ada dua. Satu tanggungjawab ilmu. Yang kedua tanggungjawab bertindak ni, tanggungjawab ni. Okey. Yes. Rasa tak boleh pakai. Sebab dia ada perkara yang buat, ada perkara yang rasa. Hak rasa ni di rohaniah, hak buat ni di jasmaniah. Ya kan? Hak rasa kita contoh mudahkan, kita kala lain pula. Mudahkan. Hak rasa di sini. Ini. Hak ni rasa. Kerana dia baik, dia membabitkan hati kan? Jadi rasa dan perasaan. Ini gabung dah di sini. Ini gabung dah. Akal dengan hati dah gabung dah di sini. Rohaniah. Hak jasmaniah ni tingkah laku. Yang kemudian jadi amalan dan sebagainya. Ini. Jadi rasa saja tapi tak buat.
Ada benda tak kena lah dalam konteks menyeluruh yang kita sebutkan di sini, ada benda tak kena. Kan? Kalau ditanya balik, kalau kita detailkan, tang mana tak kena, saya rasa tang ni tak kena kot. Tang ilmu tu tak kena kot. Sama ada ilmu tu tak kena ataupun memang tak ada ilmu. Memang jahil. Sisi itulah. Nah, sebab sisi itu nantinya akan mempengaruhi daya fikir, daya tindak ni. Kan? Kalau kita sebut dah tadi, kalau sisi ilmu tu betul, dia mempengaruhi daya fikir yang betul, mempengaruhi daya tindak yang betul, ikhtiari ni, dia akan dapatlah kebaikan tu. Kalau ilmu tak ada ilmu, dia jahil, akan mempengaruhi daya fikir yang jahil, daya tindak yang jahil, dia akan dapatlah keburukan tu. Begitu. Clear no? Dasar ni saya rasa cukup clear dah. Yes. Jadi kita dengan sendirinya kita menyedari bahawa tak ada ilmu itu menyebabkan tak ada rasa responsibility, tak ada rasa tanggungjawab. Padahal agama itu adalah satu tanggungjawab. Kan? Kita bukan tanggungjawab dengan Allah, kita bertanggungjawab dengan agama. Agama itu yang menemukan kita dengan Allah. Begitu aja. Berapa ramai orang mengabaikan agama daripada hal-hal yang bersifat peribadi, bersifat personal, bersifat peribadi, sampailah hal-hal yang bersifat global. Kan? Semua pakat tinggi agama. Nah, akhirnya Allah Ta'ala kiamatkan dunia begitu. Allah subhanallah. Boleh clear macam mana? Okay, that's good. Alhamdulillah. Semua harap clear. Ini pendekatan yang memudahkan saja. Ya, pada dasarnya kita berbincang sudah semua ni. Lain ada soalan kah? Walid mau buat satu soalan RM2 lepas ini. Mau Walid jawab saja RM2. Nah, Walid murah hati sudah. Kamu orang tidak mau tanya. Jadi, kamu mau tanya? Nah, wakil mau lari dari bayar RM2. Nampak? Tengok. Apa kamu mau tanya? Okey. Kemudian saya pun melihat kenapa kambing itu hitam darah. Ada kambing kita hitam kah? Oh, tiada. Okey. Jadi saya pun perhatikan apa yang menyebabkan. Jadi mencari sebabnya dengan menyentuh kayu itu. Okey. Tiba ada orang datang. Lagi kamu pukul kambing itu apa? Oh, dia tuduh kau pukul kambing. Nah, kau cakap dengan dia lah. Kau cakap dengan dia lah, aku bukan pukul. Aku nampak kambing jatuh, pitam dia, mungkin langgar kayu ni. Kau cakap saja, bah. Kalau dia bising-bising, kau punya kambing tak? Tanya begitu, bah. Kan? Nah, dia bukan aku punya. Nah, kalau kau bukan punya, kau sibuk buat apa? Ini Walid kami punya, bilang begitu. Pondok kami punya. Kau susah apa, bangkil? Kan? Nah, begitu saja, bah. Adakah kambing kita pitam? Tidak. Oh, tidak. Kau jangan sampai tidak kasih ku tahu bahawa kambing pitam ke. Kan? Kambing kalau kena rogol dengan serigala pun kau kasih tahu aku. Okey? Ada serigala apa belakang itu? Jadi hati-hati. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum.